Kebangji ingdeng ko resir kep Borjan Habar karbiri sunim so ronga je katalon ponjia klamalong Borjan Youth Forum atum patir biponsi kapang thirasai kedeng pon kapang thirasai kedeng pona phutha Borjan Youth Forum mai phu on teron pen nang kapachini do natengke aprang prangke Borjan Habar along owe mi atum isi kachingru macha tai do bonta angbong malong ningkaning ko rakpho ningkan thomkep ne do kangsam thuria jok owe kimi ke thek lapen hamphang aphan kaching khonari soe jang atum prat jama sonsi nangman lo lapen kaching ru macha tai ta avidet lo lasin non BYF ku mahang pathek det pen kadro kawe ning ki hang ari soe jang atum an ke claim ke dam lapen kaching ru macha tai chelong lo posi pachini pon Terona sang hopen Borjan ari soe jang atum aphan kachuning ripon thu atengke lo ke thek ari soe jang ke do anatum ta methang ajutang juba nim rokom kapachan ponje long kacharap chitu nang pidu nang po athe nim so kirung pen chenglok ritnong chingdi bor er lapen bong oelun kilun ta thek nang po lapen chini nang po karbi jutang jubara song atumta kematha kachikir la ponsi arta dumu chod atuma phan ke pakan pen chenglok rek jam karbe khe tum lunkan barin ke than kapare duna bang ke nang sot binong lo kali pulote college university kachali bom ari soe jang atum ke thekdunde bompo nasi Habar karbiri sonimso rongaje lapen tara langso along rongaje katalona huta loke thekere ari soe jang atum pensi kengkam kachejor nang paprang do nang poputa kachuning ri padopon Borjan Youth Forum pen pining Borjan cases Habar amai pen kibi ponji laing deng sirkep Habar karbiri sonimso rongaje ningkan suri hinira ingkorai si asengkana farman dak dilai pathu aklam long si kibi ponji phan tiri kama mai senglo la pensai claim ke dam dame cheng pontang lo sini tumla Borjan Youth Forum mate Borjan ari so jang tum ban sitame pini ke cheng si farman dak kapang therasai nang dengik lo la ben pini chokane tum ke bang journey sitame pothot la bang so ka charap chetu dun bang nang doi bomji la pen kapang therasai pen chenglo son surya sai mo sitame ne tum Borjan Youth Forum hinte dak charap dun ek bomji la se pini bang ke jasemet kapang therasai apas ne tum ke deng Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Life